Gamli Landsbankinn færði rúma 7 milljarða yfir í Straum tæpum 3 klukkustundum eftir að bankanum var lokað í síðasta sinn. Björgólfsfeðgar réðu ríkjum í báðum bönkunum. Þetta var samkvæmt beiðni sem barst 3 mínútum fyrir lokun. 7.200 milljónir króna voru milliferðar úr gamla Landsbankanum rúmlega 2.5 klukkustund eftir lokun á síðasta starfstigi bankans. Féð fór til Straums en Björgólfsfeðgar réðu ríkjum á báðum stöðum. Árin og missinin fyrir hrun voru Björgólfsfeðgar áberandi í viðskiptalífinu og réðu gamla Landsbankanum að hluta í gegnum félagsrit Samson en að stórum hluta eftir krókaleiðum í gegnum eigin bréf bankans, skúffur og skattaskjól. Þetta kemur fram í stefnu slitastjórnar Landsbankans á hendur nokkrum helstu stjórnendum og stjórnarmönnum gamla bankans. Björgólfsfeðgar réð ekki bara Landsbankanum, heldur réð Björgólfur Tóri líka ríkjum í fjárfestingabankanum Straumi. 30. janúar 2007, tæpum 2 árum fyrir hrun, var opnuð lánalína svokölluð á milli Björgólfsbankana tveggja upp á 7,2 milljarða. Á mannamáli mætti segja að Straumur hafi fengið 7.200 milljóna yfirdráttaheimild hjá Landsbankanum. Hún var hins vegar ekki nýtt fyrir nærri 2 árum síðar á síðasta starfstegi Landsbankans 7. oktober 2008. Beiðinni barst að millifæra féð klukkan 15.57. 3 mínútum áður en gamla Landsbankanum var lokað í hinsta sinn. Peningarnir voru millifærðir klukkan 18.38 sama dag. Morgurinn eftir tók svo fjármála eftir litið gamla Landsbankan yfir. Hvað varðum féð kemur ekki fram í stefnu slitastjórnarinnar. Einhvað fjörgst tilbaka úr búi Straums, en fyrir slitastjórnin er féð þó mestu glatað og því farið fram á skaðabætur frá stjórunum fyrirvinandi upp á 4,4 milljarða tæplega. Tjón Landsbankans að mati slitastjórnarinnar stórfellt eins og það orðað í stefnunni. Mál þetta á borði sérstaks saksóknara.